Ba turut do hami bersukacita di bagasan sadari on, i ma parmuli ni pahompunami, naung diboan hamu tutu sian bagas ni joro ni Tuhan i. Anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta hita saluhutna. Amangboru. Gabe tulang. Songon na didokkon ni natuatua ma dohononnami. Balga inna tiang ni sopo, balga inna tiang ni ruma, umbalga ma tiang ni sopo. Emma tutu. Nunga gabe namborunami, umgabean ma hamu angka na umposo. Emma tutu. Di hamu pahompunami. Sai las ma rohamuna tutu. Sai dilehon Tuhanta ma angka pangidoanmuna. Anggiat ma tutu songon na didokkon ni natuatua. Tubu ma inna singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tutu, tubuan boru, donganmuna sarimatua. Emma tutu. Songon i ma sian hami. Mauliate godang dohononnami di gokhon dohot joujoumuna, di las ni rohamuna di ari sadari on, di na rap mangudurhon anak dohot parumaen hamu tu bagas joro ni Tuhanta, laos marudut ma di na manggarar adat dohot di na manjalo adat di hamuna di ari sadari on. Hami sian bona tulangmuna, di na ro hami di gokhon dohot joujoumuna nuaeng, di na mangadopi pesta ulaon adat di ari sadari on. Na parjolo sahali dohononnami tu hamuna na dua hasuhuton. Balintang ma inna pagabe tumandangkon sitadoan. Arimuna ma antong gabe, ai nunga tangkas hamuna hubereng hami marsipaolooloan. Laos songon i ma nang di hamu kedua pengantin dohononnami. Bisa bahasa Indonesia atau bahasa Batak? Bahasa dua-duanya ya. Oke, kalau bahasa dua-duanya sangat bagak lah itu. Dohononnami na parjolo sahali, selamat untuk merubah hidup lah. Ya, selamat untuk merubah hidup, untuk mencapai satu tujuan yang ditujukan untuk yang bersama-sama di dalam kehidupan, untuk hidup yang baru. Nah, biar diingat itu, ya, untuk hidup yang baru. Dan harus mempunyai pondasi yang sangat kuat untuk melakukan segala sesuatu di dalam rumah tangga. Karena rumah tangga itu ada tangganya, ada naik untuk turun, ya. Jadi sian hami, ompungmu, dohononnami ma, dangka ni arirang ma inna peak di tonga ni onan. Badanmuna ma na so ra sirang, tondimu ma tong marsigomgoman. Emma tutu. Jala dohononnami ma, boru, tung ampe annon ulos. Ulos na ganjang, ulos herbang na hupasahat hami. Herbang ma tong nang tangan ni Amanta na martua Debata, di na laho mamasumasu keluargamuna tu joloan on. I ma sahat ni hatanami sian bona tulang. Boti ma, mauliate. Pausar-usar amangborungku ma, molo tung pe gabe hudok songon i ate. Jadi mauliate ma, mauliate, mauliate ma jumolo tapasahat tu Debata di sude denggan ni basana. Lumobi ma las rohanami. Dung gardas ho amangboru sahat tu tano parserakan on dohot namborungku, ala ni ulaon ni pahompu on, las rohanami. Molo tung pe di gedung on, songon dope hita marsitandaan. Alai diraut holong na sian Debata ma i, amangboru dohot namborungku. Hinorhon ni ulaon ni pahompu on ma, tarjou ma hami angka tulangmu, Situmorang Sipitu Ama, lumobi ma hami na mamupus amangborungku, hami tulangmu Siringoringo na sian Holbung. I do ate amangboru ate, molo Sipampang Holbung do huta bona pasogitna ate amangboru. Alani di amangborungku, manang na songon dia pe nuaeng, torop so piga hami angka tulangmu na ro. Anggo hami do amangboru, sadia godang pe siap, alai tong do, ndang marsipailaan hita di angka ulaon songon on. Gora-gora di pamoruonmuna do marga Simatupang. Molo tung pe dipasahat, torop so piga hami, uli las ma roha ni amangborungku. Emma tutu tulang. Na naeng sidohononku tu amangborungku, molo tung pe annon dung singkop ulaon on, disangkapi amangborungku dohot namborungku, rap dohot angka uduranmuna na mulak tu tano timbangan. Debata ma na manjoloi langkamuna, na manaripari laut nang darat. Tongtong ma dipataru Debata hamu, tongtong di bagasan hahipason sahat. Sahat ma tabenami tu angka saluhut keluarga na adong di tano timbangan, lumobi ma di tulangmu na adong di Tano Tombangan. Jumpa ma songon hata ni na matua na mandok, asa napuran ma tano-tano rangging marsiranggoman. Molo tung pe dagingta i padao-dao, tondinta i ma hot marsigomgoman. Emma tutu. Las rohanami amangboru di ulaon ni pahompunami on, tarjou ma hami di angka tulangmu. Alani i amangboru, sian hami tulangmu, tangkas ma dohononnami, asa dangka ni ari-ari ma na peak ni tongonan, badanmuna na dua pe amangborungku dohot namborungku. Ndang so jadi sirang, pasu-pasuon ni Debata ma hamu. Emma tutu. Lumobi ma di hamu pengantin, di ho pahompu boru. Hinorhon ni ulaonmon ma tarjou ma hami tulangmu. Las rohanami. Sian hami angka ompungmu, ndang pala ganjang sidohononnami. Alai hata ni Debata naung jinalom marhite naposom, i ma baen ojak di tonga-tonga ni parrumatanggaonmu. Alana didok angka na malo, singkola do boi tammat. Alai anggo na marrumatangga on ndang adong na marnatammat. Marsiajar ma ho pahompu tu angka na parjolo. Molo tung pe adong angka parselisian, asa dos ma rohamuna. Unang pola sampe gabe adong keributan di tonga-tonga ni rumah tanggamuna. Alani i di pahompungku boru nang di baoa, hami ma nuaeng tulang ni bapam ma nuaeng, tulang ni simatuam ma. Ro hami dohot hami mangkalashon ulaonta sadari on. Las parhitean ma dalannami ma pasahathon tangiangnami tu Amanta Debata. Marhite silua ulos na ganjang na huboan hami, ulos na ganjang ma on sitorop rambu. Dalannami ma on, pintanami ma on pasahathon tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma dipasupasu Debata ma parrumatanggamuna. Marurat ma ho boru tu toru, mardangka tu ginjang, marbulung tu hambirang, marbulung tu siamun. Sai dohonon ma tu pahompungku, asa tangkas songon hata ni natuatua, dangka ni ari-ari ma na peak ni tonga ni onan. Badanmuna na dua na so jadi sirang, tondimuna i ma hot marsigomgoman. Emma tutu. Asa balintang ma i na pagabe tumandangkon sitadoan. Arimuna na dua ma gabe. Ala tangkas do hubereng hami marsipaolooloan. Lumobi ma di amangborunami marga Simatupang dohot marga Lubis. Amangboru, las rohanami di ulaonta sadari on. Huida hami do di dos ni rohamuna i. Alana i jumpa ma songon hata ni na matua na mandok, asa tampulak ni Sibaganding ma di dolok ni Pangiringan. Horas ma hamu amangborunami marga Simatupang dohot marga Lubis. Ala tangkas Gabe tulang. Marsipairing-iringan. Emma tutu. Songon na hudokkon nangkining, dung hupasahat hami annon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, mangulosi badan ma on, tarlumobi ma tu partondionmuna. Dalannami ma on, pintanami ma on pasahathon tangiangnami. Asa jumpa ma songon hata ni na matua na mandok, sahat solu, sahat ma tu bontean. Dung hupasahat hami ulos na ganjang on, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Siboti ma hami, pinasahat ma tu hamu amangborunami marga. Hami pe nuaeng dison gokhon sipemaon, joujou sialusan. Ro do tutu gokhon ni borungku, nang songon i helangku si Lubis tu tongatonga ni bagasnami. Gabe tulang. Mauliate ma di Tuhan di angka sangkapta na tuatua. Sidohononku di hamu itongku na ro sian bona pasogit, nang songon i helangku si Lubis. Lae hela, on ma hami di parserahan on. Ndang sarupa dohot na i Tano Tombangan i dison. Hami di parserahan on ndang tarpasangap unang pinalea. Di hamu lae helangku si Lubis. Mauliate ma di Tuhan, mardalan do nion pahompu niba on, ulaon ni pahompu niba on dohot denggan. Mandokkon mauliate godang ahu, laengku. Jadi paboa hamu ma tu huta di angka ualu do hamu marga Lubis di Purbatua, sude helangku do i, sude berengku. Alani hami do hamu ma na idokkonna tutu hela na nimiahan ro tu hutanami. Sude hamu si Lubis na disi huparorot hami. Mauliate ma di Tuhan. Jadi i do sidohononku, so tung lupa hamu di hami di parserahan on. Kirim salam ma tu Partano Tombangan, Purbatua, Hutaraja. Mauliate ma da di hamuna. Jadi hamu ma pahompu ya. Inilah ompung, senang ompung melihat acara kalian ini mulai dari awal sampai datang ompung ke sini. Cuaca bagus, suasana bagus, semua bagus, semua berjalan dengan bagus. Dibawa ompung ulos. Ulos dari ompung Tano Tombangan, dari Guru Manguncong ada. Ya, dari tulang Jakarta, tulang Pekanbaru, tulang dari Jambi, ada di sini dititipkan sama ompung. Mauliate ma ompung di hamuna dua da. Tangiang ni ompung ma di hamuna dua, anggiat ma keluargamuna, keluarga na imbaru, anggiat ma tutu sitiruon ni masyarakat di hajolmaon tu joloan ni ari on. Di angka na hurang, di angka na sala, unang pinarbuat. Asa dipasupasu Tuhan na niula ni angka tanganmuna. I ma sidohononku di hamu pahompunami. Huboan hami dison ulos sitorop rambu mangulosi badan dohot tondimuna. Tubu ma singkoru di dolok ni Purbatua. Anggiat ma tutu hamuna humatop tubuan anak, tubuan boru, huhut sampe tu na marnini marnono. Tangiangnami ma on ompungmu tu hamuna. Anggiat ma tutu Amanta Debata na martinangi marbinege, mulai di ulaon sadari on di angka horong ni tulang ni hulahula ni bapakmu, hulahula ni omakmu, ison saluhutna. Nang songon i di angka loloan na torop. Tangiangnami ma di hamuna on angka ianakhonnami, pahompunami. Mauliate ma di hamuna saluhutna. Mauliate ma di hamuna laenami marga Lubis, nang songon i Simatupang. Anu, Sikodia Batak bo. I do. I do. Mauliate ma di hamuna, tangiangnami ma on sian horong ni hulahula, anggiat ma tutu keluargamuna, keluarga na imbaru ke depan makin sukses, asa boi sitiruon ni angka na umposo kemudian ni ari. Mauliate ma di hamuna, tarsongon i ma simpul ni pangkataionnnami. Tulang na burju, didok rohanami nian naeng ma las rohamuna baenonnami pargellengonmuna. Alai rajanami tulang na burju, molo tung pe ndang boi marbungabunga tanganmuna baenonnami, raja ni hulahulanami, tulangnami saluhutna. Molo tung dung disi annon diampehon da tulang i, diampehon raja i parbue ni holong paruloson i tu helanami dohot tu borunami, las disi ma hamu rajanami hujalang hami. Songon tanda ni angka na uli na denggan na boi tarpatupa hami dalan palas rohamuna. Adong do hata ni natuatua na mandok, rajanami, ndang sundat ninna pudung, nang pe so sangkot jadi palia, ndang sundat uhum paradatonta i, rajanami, nang pe sipatupaonnami so sadia. Boha bahenon rajanami, i dope na tolap gogonami. Asi ma antong roha ni Tuhanta, ditambai ma di hami angka las ni roha, asa boi sumangap hamu raja ni hulahulanami, tulangnami, oloannami, tu angka ari sibolusonta on. Sidok boti ma hami rajanami, hupasahat hami ma tu raja i. Boti ma.